В эфире Радио России Дагестан. Маршалла ду шуьга, хьоме махкахой, микрофон хьалха ю Умаханова Джамиля. Эфирехь керла хаамаш. Шу ладугӀуш ду Радио Россия Махачкалахь 105,6, Хасавюртахь 104,9, Дербентехь 101 радио тулгӀенаш тӀехь йолу ДегӀастан радион нохчийн маттахь йолу передаче. Россин правительствос кечдина санкцеша хьелашкахь экономикан гӀо дарехь керла бахамаш, дӀахьедира премьер-министра Мишустин Михаила. КӀиренахь кечдина кхин а цхьа пакет предложенеший. Уьш ду президента кхечунехь дийцина барамаш, уьш дерриге массо а кепара ойла йина кечдина ду масех дакъа лоцуш, элира министрийн кабинетан куьйгалхочо. Иштта дагахь ду конструкторский документаци российский предприятешца кечъярехь гӀо де программа кхолла. И доцург комиссин хьажарехь ду офсетный контракташ кхолла жима, юккъера бизнесна гӀо дарехь йолу предложенешка хьажа. Иштта соглашенеш пачхьалкхан эцарийн дозанашкахь регионашкахь проекташ кхочуш инвесторшна гаранти ло, билгал йолу муьран сбытан рынокна. Цо таро йо предпринимателшна нийса кхераман хьелаш довза, хин долу харжаш лахда. Республиканский парламентан президиумо сацам бина ворхӀалгӀа кхайкхаман Дагестан Республикан Халкъан Собранин иссалгӀа сесси дӀаяхьарх. Кхеташо дӀаяьхьира Дагестан Республикан Халкъан Собранин председателя Аскендеров Заура. Дагестан Республикан иссалгӀа сесси дӀахьур ю 31-чу мартехь Махачкалахь. Дийнан повесткехь хир ду 23 хаттар. Сессин коьрта хаттар хир ду Дагестан Республикан куьйгалхочун отчет Дагестан Республикан правительствос бина белхан жамӀех 2021-чу шарахь. Иштта дагахь ду Дагестан Республикан чоьхьара гӀуллакхийн министерствон, полицин белхан отчетца къамелаш дийр ду Дагестан Республикан чоьхьара гӀуллакхийн министра Магомедов Абдурашида. Сессин муниципальный сахьт лаьррина хир ду Избербаш гӀалин меттигера шайн урхаллонан белхан бахархой дахар латторан проблеман хаттарш кхочушдарна. Счетный палатин викалш, республикан экономикан, территориальный кхераман министерствон викалш мах хадор бу дӀабаьхьначу белхана хьал гӀоле даларх. Сессин повесткехь ду хаттар мировой суьдхой бихкар, иштта цхьа могӀа законопроекташ дийцар. РогӀера иссалгӀа сессехь депутаташ хьожур бу Дагестан Республикан Халкъан Собранин Россин президенте долу кхайкхаме Каспийск гӀалин «Город трудовой доблести» аьлла цӀе яларна хьокъехь долу ходатайстве. Дагестан Республикан куьйгалхочо Меликов Сергей тӀедилларца, Россин президент тӀедилларца гражданаш тӀелаьцира Семендер посёлкан вахархочо Хачбаров Рустама шайн урамехь баьхначу бахархойн цӀарах дӀахьедира автомобильный некъан ремонт ян оьшуш хилар. Пхи шо хьалха адамашка дош делира и урам некъан ремонтан программан юкъадалийна хиларх. Цул тӀаьхьа и хенаш дехьаяьхира. Оьшуш ду сиха муниципалитетан бюджете хийцамаш бан, и хаттар кхочушдан дерриге таронаш карош. Карара шеран июнь бетта кхачале проектно-сметная документаци кечдан, и хаттар кхочушдан, элира цо Махачкала мэре Дадаев Салмане. ГӀалин куьйгалхочо элира, 2022-чу шеран октябрь бутт тӀекхачале Семендере долу некъан ремонт йийр ю. И тӀедиллар кхочушдар ду таханлера дийнахь дуьйна профильный министерствона, Дагестан Республикехула волу коьрта федеральный инспекторана тергонехь. Обоз — Горд Кола — Газала Кола аьлла автонекъан капитальный ремонт яр дийхира Хунзахский кӀоштара бахархоша. 1300 стаг вехаш волу некъ 5 километр йоцуш ю ярташ туристический агӀонан таронаш йолу объекташ. Дагестан Республикан транспортан, некъан бахаман министра Салавов Джамбулата билгалдаьккхира, «Развитие территориальных дорог республиканского, межмуниципального, местного значения Республики Дагестан» аьлла пачхьалкхан программан дозанашкахь 23-чу шарахь, 2023-чу шарахь билгалъяьккхина хилар проектно-сметная документацин кечам оцу участкехь капитальный ремонт ян. Регионан куьйгалхочо тӀедиллира ахча каро и проект карара шарахь кхочушъян. Хунзахский кӀоштан Расул Гамзатов 100 шо кхачарна совгӀат дан некъан ремонт ян хьожур ду вай, элира Дагестан куьйгалхочо. Дагестан Республикан куьйгалхочо Меликов Сергей дакъалаьцира Дагестан Республикан юкъараллин палатин белхан хаттаршкахула Ӏедалан органаша, юкъараллин организацеша бен белхан пайдалла лакхабаккха. Органами власти особое внимание уделяется ситуации на продовольственных, лекарственных рынках. И в этом отношении, с одной стороны, да, наши граждане объективно правильно реагируют на эту ситуацию, но с другой стороны, мы не должны допускать паники. И мы здесь только усилиями исполнительной власти, только усилиями депутатов, только усилиями правоохранительного блока никак не отреагируем. на все эти проблемы. Нужно включать в эту сферу деятельности общественные организации, которые бы осуществляли тот же самый общественный контроль за положением дел на рынке. Сформировать правильное понимание наших шагов. И, может быть, некоторые решения, которые принимаются сегодня на республиканском уровне, нуждаются в комментариях, в объяснениях, нуждаются в том, чтобы через общественные организации, прежде всего через Общественную палату, которая является лидером наших общественных движений, те шаги, которые мы принимаем, доводились до людей. Дагестанехь гулъеш ю гуманитарни гӀо Донецкий, Луганский халкъан республикашкара бежанчийн рогӀера парти дӀахьажо. Кечъеш ю цунна дӀадолорхо къоман политикан, динан гӀуллакхийн министерство, иштта «Поддержка курса главы Республики Дагестан» аьлла дагестанский региональный отделени. Организацин председателан Абдуразаков Ахмедан дешнашца, гулам дӀахьош бу хӀинцале гулйина 4 тонн. Дагестан Республикин юртбахаман, сурсатийн министерствон пресс-службехь бина хаамца, Дагестанехь йина картолаш. Оцу хасстоьмана йолу майда алсамъяккха дагахь ду оцу Ӏалашонца Ӏедалш, дагахь ду пачхьалкх. ГӀо дан фермершна дӀахьедира республикан юртбахаман министерстве. ДӀадаханчу шарахь Левашинский, Акушинский, Хасавюртовский, Буйнакский кӀошташкара аграреша кхиийнера 645 тонн картолаш. Ялта гулдинчул тӀаьхьа доьхкуш ду Дагестанан дозанан арахь. Гулдина ялта доьхкуш ду Дагестанан дозанан арахь. Республикехь иза тоош ца хилар билгалдолу Ӏачекхдолуш. И хасстоьмаш кхиош болу белхахошна субсиди лур ду 28 эзар сом хӀора гектар тӀера. И доцург республикан Ӏилманан аграрни учрежденешна предложенеш йина хӀотто технологически карта, кху заманлера хьелаш тидаме эцаш. Регионехь кечлуш бу дуга дива. ХӀинцалера хенахь аренаш охуш ю. Республикехь дуган чекаш хӀотто 26 эзар гектар. 25-чу мартехь образованин республиканский центрехь дӀахьур ю «Живая классика» аьлла къона дешархойн ерригроссийский конкурс. Кху толамхо гӀур ву «Артеке» мехкан уггаре йоккха литературни конкурс векалъян. Конкурсехь дакъа лоцуш бу 10 шерел 17 шере кхаччалц болу кхиазхой. Цара сцени тӀера йоьшур ю шайн дукха еза прозаически произведенешан дакъанаш. Региональни муьрехь ваьлла 40 кхиазхо, царех кхоъ хир ву толамхо. Массо а регионашкара толамхошна «Артекехь» гайтор ю кху йоккха программа, цаьрца цхьаьнакхетар бу Щукинский театральный институтан хьехархой, кхиазхой, литературин декъера корматаллчаш. «Живая классика» аьлла къона дешархойн конкурс ю Россехь дешар къобалдарехь йолу йоккха проект. Иза дӀахьош ю 11-гӀа за. Конкурсехь дакъа лоцуш ю мехкан ерриге регионаш, дуьненан 90 пачхьалкх. Конкурс вовшахтоьхнарг ю «Живая классика» аьлла фонд, президентский гранташ гӀо деш. Аш ладуьйгӀира керлачу хаамашка.